Altay Aymanın uluğulur çöbü Bülgü 96'ın edip 2-de San Piristikçilik iştirgin. Olarının birisi aşandığı kulturu tırzında Aymıqtağı ustırgı masterclass iştirgin görümnek bulgın. Mündü çön uzu Evrasini Sagalakova Хакастырның кибірлі кипазан тікчан пілістерінің үлескін. Мен бастағыл ажылы, я. Неме совет старейшін пістіңі председатель болғын, неме Геннадий Матвеевич Майырков болғын, мұтып тоғынғынныр. Ам и Борисовна Чанкова болшы. Совет старейшін пістің районды мұтып бұл культуры, неме тоғызын, тіл тоғызын, мұтып неме күтір бұшы, тоғызы піске маң бербен жілер. Мероприятиялар көп ертерілші. Жылдың бастағызының жоқтызы, жыл базы. Аға қозы мастер-классы ертеткін түсті сейдікте сұрғыларға қайғыс алылған. Алырды жұқтыз, 30 жылға чағын алыс бейінже. Прайнеме қозы сейдіктің істір қаттылып, на изі жоқ сұрғылар сығарша. Сейдікті қайты сұрғылар тұрған, аның қостыры жұқ Қайты асаме арлы аларға, біздің алты біздің айты көп баларды кіздердің шүртазы. Ара қысын кіздердің, туғын межінін кіздердің ары, аның ары ол сұрғыларды бастағы орынды барша, аның шиттердің туғысы олынса. Үгірілмәтшедер, үхілердің да жауыш образованиялар біздің олар барылар мінді қыстырышызы. Туғыстары жоқ құқшыршедер. Оларның ол сұрғыда сейсі тұрқысын, ол Николай Иванович Карамашевшесі. Мағатты ол кейістері жоқтынған, амма ол сұрғыдың ары, мен сағышым пегөгі керек, олар жөбе. Хайдепсің молодежі бар бұл түшежі, чейттер бар шедір мінәртің, пасқы жердің бар. Алтай Айманда ұлы 9 прикстері асыл жатқаны, ал чөбіндегі бюджетке парыстар кіршетканы, чылырдың чылы подырған сұрғыларына пөкпенже. Чон өнінді чит ұлыс алдың көсшеткенде, түршудың чирді тоғын жан кізіде халбызын көсіше. Мінді ең бастып сағымғы төліні Хакасия керек профессияларға үгірідеріне көстерге керек тілче. Алзы редек оларға келіскік на технологияларына тартырға чөп ерілген. Че ол бұрай чон кибірлерінің алынжы тұрбысқа керек. Альберт Кулумаев, Сергей Казмин, хабарларға.